saanud ei ole ja noh, võibolla pigem on üllatuslik see siis Nõmme Kalju poolelt, nemad pole saanud, aga nüüd on võimalus, Tammekal tuleb peale nüüd ja värav! Ja tuleb värav ning 1-0, 66. Minutil läheb Tartu Tammekas seda mängu juhtima ning kes muu kui... Korraldada, siin on võimalus Koskorelli, aga 2-0 tuleb ülikiiresti teisel poolel praktiliselt, mis Pärnu ei saanudki palli puudutada ning Tristan Koskorelli, aga siin jõudis enne, nii et...